Mikel, co sã z tobą dzało? Jak to bëlno, że jem cã w kùńcu nalazła? Ale të! Czile razów bãdã cã jesz pònëkiwac? Imeldo. Nie chcã miec z tobą nick wspólnégò. Ni w żëcym, ni pò smiercë. Wiedno móm retac rodzëznã przed skùtkama twòjich felów. Òn béł z tobą 5 minut i bëło gò trzeba wëcygac z ti stëdni. Jem nie wëlądowôł tam przez niegò. Pò prôwdze barżi to òn przez mie. Òn chcôł mie pòmòc wrócëc dodóm. Nie chcôł jem gò słëchac, le miôł prôwdã. Rodzëzna je nôwôżniészô na swiece. Chcã przëjimnąc twòje błogòsławieństwò i twòje warënczi. Mùszã leno nôpierwi nalezc de la Cruza. Wëzwëskac òdjimk Hektora. Co? Żebë znôwù òbôcził Kòkò. Jegò òdjimk mùszi stojec na wôłtôrzu. Je dzélã rodzëznë. Òn òstawił tã rodzëznã. Chcôł wrócëc dodóm do Kòkò i cebie, le de la Cruz gò zabił. Tak bëło, Imeldo. I co z tegò, że tak bëło? Òstôwiôsz mie z córką na ùtrzimanié i móm cë terô òd tak przebaczëc? Imeldo, jô... Hektor! Niewiele czasu mie òstało. To Kòkò. Zabôcziwô ò tobie. Doch nie mùszisz mù wëbaczac, le nie wòlno gò zabôczëc. Chcała jem zabôczëc ò tobie. I chcała, żebë Kòkò téż ò tobie zabôcziła, ale... To wszëtkò mòja wina. Nié twòja. Przeprôszóm, Imeldo. Miguel, jeżlë wëzwëskómë òdjimk, tej wrócysz dodóm. I kùńc z mùzyką. Rodzëzna je wôżniészô. Nié. Nie rozmiejã cë przebaczëc, Hektor. Nimò to cë pòmògã. Tej jak dorwiemë de la Cruza? Bãdã improwizowôł.